alustame täna siis oma viimase ujumistunniga ja täna me õpime krooliujumist. Kõigepealt ma näitan nüüd siis Sandra peale ette selle, kuidas krooliujumise ajal hingama peab. Et see on tegelikult selline, ka võib öelda selline võtme küsimus, et kui see on nagu selge, siis tegelikult on peaaegu see krooliujumine selge, et siit on juba kergem edasi minna. Üks käsi on laua küljes. Ja teine käsi on siin taga, jala vastas. Käed on kogu aeg täiesti paigal. Nüüd tähtis on see, et te alguses, kui te vees olete, et teil oleks jälle see sama õige keha asend. Et te vaatate otsa alla, kael on sirge, jalad ilusti üleval vee töötavad taga. Et suur viga, mis tehakse, on see, et juba alguses on inimestel pea niimoodi püsti ja siis nad siit hingavad ja lähebki see asi kõik valesti. Krooli hingamise ajal me keerame pead ja keha, mitte ei tõsta, aga me keerame ja keerate selle pea üles. Nii et te nagu lõua surute üles, otsa esise surute alla käe vastu. Pea asend nagu keha suhtes ei muutu. Ja siis te hingate ära, hingate suust sisse, keerate jälle tagasi ja 1, 2, 3, 4, 5, 6 puhute neid samasid mulle. Reeda, sinul oli nüüd sööviga, et sa keerasid ennast ilustus ära. Siis sa hingamise ajal jätsid jalgade töö nagu peaaegu seisma. Ja siis sa Reeda tõssid selle pea siit ilusti üles niimoodi. Et mõtle, et sul läheb nagu, sinul ei sama viga see pea üles tõstmine, et mõtle, et sul läheb nagu toru läbi keha. Et sa ei saa oma kaela tõsta, et sa ainult keerad seda. Ainult keerad, surud, Reeda, surud nagu selle otsa esise siia käe vastu. Et kui sa vaatad, see on täiesti otsa. Nüüd Rain, sina tegid nii, et sina jäid kõhuli. Ja siis tõssid siit pead niimoodi, et keera oma õlga ja puusa ka külje peal ära ja siis keera see nägu lõuglükka üles otsa esine alla. Pane käsi taha, pane oma pea alla ja nüüd keeras. Ja nüüd keerad tagasi. Sa hakkad nagu hingama nagu peaga, jätad selle keha nagu algul niimoodi kõhuli, hakkad seda pead tõstma ja siis hiljem alles keha järgi, et sa käid nagu kõik korraga. Eks see on see hirv selle vee sisse hingamise. Ja siis sul, kui sa nagu hingas, siis sul siit ees see laud kõik vajub sinna vee alla ja vilt, et katsu lauda on ilusti vee peal, käsi on nagu otsa. Parema käe tõmbate siit ilusti otsa taha, õlajoonel otsa taha. Ja kui käsi on siin taga, siis on see sama hingamise moment, mida me õppisime. Hingate ära, keerate ennast vette tagasi, toote ilu selle siit külje pealt ja siit tagasi viia siit näo vette, enne läheb nägu vette ja käsi laua peale. Ilusti tavaline sirge käsi ülevalt kaarega laua peale. Keera nägu, Reeda, keera hingad ära, keera nägu vette, siis käsi, et ära jäta pead püsti. Rain, sinu viga nüüd oli see, et sa siin, kui sa hingasid, siis sa siin tõssid selle pea üles ja nüüd sa viisid käe laua peale, nii et sa peale siin niimoodi valesti püsti, et keerad kõigepealt õigesti pea, nägu läheb enne vette ja siis läheb käsi. Oled kõhuli vees, vaatad otse alla, vahetad need käed siis nüüd samamoodi ära, nagu sa enne vahetasid kolm korda. Teed 1, 2, 3 tõmmet ja kui 3 tõmmet on ära tehtud, siis peale seda on nüüd see sama hingamine. Selline tunne,
et nagu sul oleks see laud siin ees, mis me õppisime tegime, sul lihtsalt ei ole seda lauda, üks käsi on ees, teine on taga, hingad ära, keerad tagasi, vahetad jälle käed edasi, üks, kaks, kolm, hingad teisele poole. Ja tubli, ainult kaks viga, käsi läks kõveraks ja siis see viga, et hingamise ajal käsi vajus risti alla ära. Et katsu, et see hingamismoment oleks nagu selline, et sa mõtled, et võt, mul on see laud siin vee peal. Hoia pea all ja hingamisajal on sul jälle käsi kuskil siin. Hingamisajal hoia käsi ees, hinga ära ja keera pea tagasi, hoia pea paigal. Et kui käed vahetuvad edasi seda üles alla, siis pea on paigal. See, mis me enne õppisime. Rain, Sandra ja Reeda. Sellega me siis oleme oma ujuma õppimise lõpetanud. Ma olen tegelikult täitsa üle ootuste rahul, et sisuliselt me selle 5 tunniga saime selili ujumise selgeks Reeda puhul. Rainil said selili jalad, peab lihtsalt jalad nii selgeks saama, et saab kätega minna. Ja krooli ujumise ka selgeks, küll natuke pisikeste vigadega, aga ideaalisega siis 3 tunniga päris perfektselt nüüd ujuma õppida ei jõuagi. Väga tubli talist. Aitäh! Sandra, mida sulle meeldib kõige rohkem mõjuda? Ma meeldib, et kui me ujume, pea on all ja siis me keerame. 1, 2, 3 ja siis keerame. No Rain, kas see vette välja hingamine on ikkagi see komistuskivi, mida lihtsalt tuleb lõputult harjutada või? No kindlasti ei ole see ainus, et siin mida tund edasi, et rohkem tehnilisi elemente juurde tuli ja ma arvan, et pigem see veega harjumine ja koordinatsioon vees, et sa ei mõtle sellele, vaid kõik tuleks automaatselt. Reeda, kas sina lubad, et kui me näiteks septembris kohtuksime, siis tuleb ujumine juba nagu briljant? Muidu.